amandina ungendawo xa ndithi mabonge bazawupheka. Kodwa amandina kaKristu wonke azawuphindelana namathi amen. Amen. Yesixesha abazevangeliso besithethu. Amen. Amen. Ndifuna ke noba sekusenzeka ntoni noba sekuqola sekuthini ke nikwazi mani ke nithini? Nithini? Nijonge bani? Kuba nditheni? Kuba nditheni? Ufuna la xa igambu. Ndithanda undijonga mani ndiyajongeka. Ubani wako angayijongi indoda enkulu? Amen. Ebethuna silapha namhlanje. Apha eThisani. Kulo mhlaba waseMount Fletcher. Mount Fletcher ne? Mount Fletcher. Amen. Amen. Lapha namhlanje. Apha kwaDr. Tebele. Amen. Amen. Sweet Kubetelete. Sesibhedlela uphumba umfundisi onobelebe. Sapha namhlanje bethuna. Silapha sihlobo sami. Sizoqhubeka inkonzo kaTata uSindi. Sizoqhubeka inkonzo kaTata Bishop. Sonke sizawuncedisana. Hayi, sizawuncedisana. Yabona mninzi into ngapha sethisa. Sizawuncedisana. Sonke soqhubeka lenkonzo. Amen. Hallelujah. Ndizalibona uba ngaba nisamkela bethisani nizabona ngani. Senijonge nje kodwa sanibona uba ngaba nisamkele. Nithi ewe kulungile basibe lapha. Amen. Ake simeni ngenyawo so. Ake simeni ngenyawo. Hallelujah. Nazi uzimboza mamgotha. Nazi uthi wazimboza wazimboza. Andiyazi konakele uzindlela oluzimboze ngayo sondoyikisa. Amen. Yini suka ngapha phezu kolonto festaff uzozimboza apha. Amen. Hallelujah. Thatha iculo mama ngijonga abazimbozele thatha iculo nje sizongena kwenye indawo. Emamdaka. Rola sikhathi English. Ubaba lo msuko. Yazi phasikoleni ngosithethi English over betsawe namhlanje. Sizuyimela le nto over. Nje phasikoleni ngosithethi teacher nje. Thethe English over. Yeah. Ngoba apha ngeweekend kufuneka ndiphumule mama. Ifama itela malizo bafika uyesu yako ona
Oh,